To mi wersety. Ha! Pierona. Nie myślę, go kiedyś puszczą. On się potem już tak nie wyrychlał. No ale ludzie się go przypomną, jak go obejrzą łazić przed chałupą na placu. I no to nam będzie szkodować. To po tym, co robimy, Sony, traktujemy go jak kumpla, no ale trzymiemy poza miastem. Będzie? Go dali mu od tej ekspansyi na południe, pra? Vice City to jest szac, hobby gorcek zota. Hanysy, gorole, pieronie. Nawet te pieryńskie Ausländry sam przyjeżdżają, co by coś inno nas gobić. No ale to są dragi, Sony. Porządno familio się za to nie chyci. Czasy się zmieniają. One też nie mogą nic nie robić, jak jakieś mamlasy zgarniają najlepsze kunski. Bez tego dom wysyłamy do tej roboty naszego najlepszego fachmana i bierzemy się srogi kąsek tego wusztu, rozumiecie? W to tam je kontakty. Ken Rosenberg, ciulski prawnik. I to on mu na wersję tego dawać pozór. Do tego go nie potrzeba. Puszczymy go, co by się trochę polotał po mieście, damy mu trochę pieniędzy na start i będzie okej. A potem za pora miesięcy my włażymy. I robimy mu byzuch, pra? Obejrzeć jak tam leci. Ej, hopcy, synki, to jo, Ken Rosenberg tukaj, ej, hopcy, to jo was zawieza na ten tref, będzie okej? Słuchajcie, godą z tymi chłopkami od zaopatrzenia i one są, fez radzi, co by kręcić z nami te lody. Bez to Eli to wszystko będzie po naszej myśli, to powinniśmy się dobrze zachowywać, a wszystko będzie okej. No dobre, słuchajcie, to są braciki. Jeden robi, no, biznes, a drugi furgo. Dobre, to one w tym helikopterze. No to słuchajcie, to będzie tak. One są proste wymiany na otwartym placu. Rozumiecie? No, to dobre, to bierzemy się do roboty. Chłopcy, doczekajcie na mój sygnał. Moż to? 100% czyściuśka, prosto z Pruszkowa, kolego. Pokoż to. A pieniążki? Dychy i 20 używane. Myślę, co dobijemy biznesu, panie kochany. O pierona! Jedź, wydupiej!